Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и унафэкӏэ республикэм частичнэу мобилизацэ ящӏахэмрэ абыхэм я унагъуэхэмрэ ядэӏэпыкъуным хуэгъэзауэ штаб щолажьэр. Абы хэтщ Къэрэшей-Шэрджэсым и министрхэр, къалэхэмрэ районхэмрэ я ӏэтащхьэхэр. Абы къинэмыщӏауэ, хэгъуэгум деж зы купсэм епхауэ мы ӏуэхум хуэлажьэхэм хыхьащ Зыуэ щыт Урысей партым и хэгъуэгу къудамэр, Цӏыхубэ фронтыр, Мы вместе жылагъуэ зэщӏэхъееныгъэр, волонтер организацэхэр, ди хэгъуэгум икӏа зауэ къулыкъущӏэм ядэӏэпыкъу псапащӏэ фондхэр. Дэсыгъуэ махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэсым гуащӏэдэкӏымкӏэ министерствэмрэ муниципальнэ администрацэхэмрэ я лэжьакӏуэхэр яӏуощӏэр, дзэм дашахэм я унагъуэхэм, ахэр зыхуэныкъуэхэр зрагъащӏэр. Дэ иджы иужь дохьэ ӏуэху нэхъыщхьэхэр гъэзэщӏэным. Сэ зэрыжысӏагъэхэщи, дэтхэнэ унагъуэми ирагъэбыдылӏащ щӏыпӏэ администрацэхэм я социальнэ лӏыкӏуэхэр. Я лъэкӏыныгъэхэм елъытауэ, я къару къызэрихькӏэ унагъуэхэм ядэӏэпыкъунущ социальнэ къулыкъу щхьэхуэхэри, егъэджэныгъэмрэ узыншагъэр хъумэнымрэ пылъ къулыкъущӏапӏэхэри. Фигу къыдогъэкӏыжри, мобилизацэм епха ӏуэхухэмкӏэ упщӏэ зиӏэхэм жэщи махуи зыхуагъазэ хъунущ 192 зэпыщӏэныгъэ псынщӏэ телефоным. Абы лэжьэн щӏидзащ сентябрым и 15-м щегъэжьауэ. Къинэмыщӏауэ, частичнэ мобилизацэм хэхуахэм, операцэ хэхам хэтхэм я ӏыхьлыхэм псынщӏэу хъыбар ирагъэщӏэн щхьэкӏэ къызэрагъэпэщащ Урысей Федерацэм зыхъумэжыныгъэмкӏэ и управленэм и лъэпкъ купсэм и зэпыщӏэныгъэ псынщӏэ лей. ӏуэхур абы нэсмэ, фыпащӏэнущ кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэмкӏэ жэуаплыгъэ зыхь профильнэ министерствэхэми. Абы къинэмыщӏауэ, Къэрэшей-Шэрджэсым экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ и министерствэм тригъэчынащ икӏи игъэнэхъыбащ хыхьэхэкӏ цӏыкӏумрэ курытымрэ зэдэӏэпыкъуну ӏэмалхэр. Дэ дгъэху хъунукъым республикэм и социально-экономикэ зыужьыныгъэр, щӏыналъэхэр зэӏузэпэщ зэращӏыр, ягъэнэхъапэ лъэпкъ проектхэр зэрагъэзащӏэр, телеграм-каналым деж щитхащ Темрезов Рэшид. Нобэрей зэманым мыхьэнэ зиӏэ и нагъыщэу къоув республикэм и граждан институтхэр, къэрал унафэщӏ къулыкъухэр, жылагъуэ организацэхэр, волонтёрхэр Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм къигъэлъэгъуа мурадхэм, къыхилъхьа жэрдэмхэм зэрылъыкъуэувар. Мобилизацэ ящӏахэмрэ абыхэм я унагъуэхэмрэ ядэӏэпыкъуныр къэрал унафэщӏ къулыкъухэми граждан жылагъуэм и институтхэм я къалэн пажэхэм ящыщ зыщ. Щӏигъэбыдащ адэкӏэ гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ Къэрэшей-Шэрджэс институтым и унафэщӏым и къуэдзэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и жылагъуэ палатэм хэт Щербинэ Еленэ. Къинэмыщӏауэ, абы гу лъитащ Къэрэшей-Шэрджэсым и социально-экономикэ зыужьыныгъэм, абы игъуэт псынщӏагъым, хыхьэхэкӏым зэрыдэӏэпыкъу ӏэмалхэм. А псори Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэухэм я зэӏузэпэщыныгъэм зэрыщхьэпэр, абы къыдэкӏуэуи лъэпкъ проектхэр зэпыу имыӏэу зэрагъэзащӏэр къыхигъэщащ. Иджы адэкӏэ дыкъытеувыӏэнщ ищхьэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм зи гугъу ищӏа зэпыщӏэныгъэ псынщӏэ телефоным. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу цӏыхухэм частичнэ мобилизацэм и ӏуэхухэмкӏэ зыхуагъазэ хъунущ 192 зи телефон номер къулыкъум. Ари къыхэдгъэщынщи, республикэм щыпсэу дэтхэнэ цӏыхури военнэ къулыкъу ищӏэну къызытехуэр е абы и ӏыхьлыхэр 2092 гъэм и бжьыхьэм ирагъэкӏуэкӏ частичнэ мобилизацэм епха ӏуэхухэмкӏэ пщӏэншэу ечэнджэщ хъунущ абы пылъ ӏэщӏагъэлӏхэм. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, 192 телефон зэпыщӏэныгъэ псынщӏэр Къэрэшей-Шэрджэсым щолажьэр сентябрым и 15-м къыщегъэжьауэ. Нэхъыщхьэу ят упщӏэхэм ящыщщ мобилизацэ ящӏахэм я социальнэ гугъапӏэхэм, гарантиехэм, ират ахъшэхэм, щрагъэтӏагъэ фащэм, нэгъуэщӏ куэдым теухуахэр. Мы къулыкъум и операторхэм цӏыхухэм я упщӏэхэм жэуап ират жэщи махуи. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид иригъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм деж жэуаплыгъэ зыхьхэм пщэрылъ яхуищӏащ мобилизацэм епха цӏыхухэм къаӏэт дэтхэнэ ӏуэхуми щӏэгъэпсынщӏауэ икӏи зэгъэтӏылъэкӏ къыхэмыхуэу хэплъэну. Абы унафэ зэрищӏам тету къызэрагъэпэщащ икӏи мэлажьэ зэпыщӏэныгъэ псынщӏэм и телефонхэр. Дэтхэнэ лъэӏури зыхуэгъэзэныгъэри жэуапыншэ хъукъым. Апхуэдэ къабзэу Къэрэшей-Шэрджэсым щолажьэ нэгъуэщӏ телефонхэри. Къэрэшей-Шэрджэсым и военкоматым и приемнэр и 192 92 52 22. Къэрэшей-Шэрджэсым и военкоматым и къэрэгъулыпӏэр, дежурная часть жыхуиӏэр, и 192 92 92 22 22. Ари къыхэдгъэщынщи, частичнэ мобилизацэм хэхуахэм, зауэ операцэ хэтхэм я ӏыхьлыхэм псынщӏэу хъыбар ирагъэщӏэн щхьэкӏэ къызэрагъэпэщащ Урысей Федерацэм зыхъумэжыныгъэмкӏэ управлением и лъэпкъ купсэм и зэпыщӏэныгъэ псынщӏэ. Апхуэдэ къабзэу захуэвгъэзэфынущ Урысей Федерацэм зыхъумэжыныгъэмкӏэ министерствэм и зэпыщӏэныгъэ псынщӏэм и телефонхэмкӏи. Октябрь мазэм и кӏэ махуэхэр йокӏуэкӏыр. Дунейм иӏыгъ хуабагъым кӏуэ пэтми кӏэреч. Зыхыдощӏэ жэщкӏэ щӏыӏэтыӏэфӏ зэрыхъур. Абы къикӏыр аращи, унэхэм, псэупӏэхэм я гъэплъыгъуэ пӏалъэр къынэсащ. Хабзэ зэрыхъуауэ, бжьыхьэ мазэхэр зэрыригъажьэу Урысей Федерацэм и МЧС-м Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэ и управлением отопительный сезон профилактикэ операцэр зэхеублэ. Мы гъэми а ӏуэхугъуэр октябрым и 1-м щӏидзагъэхэщ. Илъэс къихьэнум 2023 гъэм и гъатхэпэ мазэм и 1-м нэгъунэ екӏуэкӏынущ ар. Я нэхъыбапӏэм цӏыхухэр зыщыпсэу унэхэм мафӏэс къыщӏэхъуэным и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэу къыщӏэщыр гъэплъыгъуэ пӏалъэр щрагъажьэм деж хабзэм темыту хуабэ къэзыт хьэкухэр, ӏэмэпсымэхэр къызэрагъэсэбэпращ. Псалъэм папщӏэ, хьэку зэрыт унэхэм е хьэмамхэм деж къыщыхъу мафӏэсхэм я 90% къыщӏэхъур хьэкухэр тэрэзу зэрымылажьэр, зэрамыгъэплъыр, бжьамийхэм ӏугъуэ къызэримыкӏращ. Апхуэдэхэр къэмыхъун папщӏэ мафӏэс шынагъуэншагъэм къигъэув къызэрыкӏуэ хабзэхэр гъэзэщӏапхъэщ. Ӏэмал имыӏэу гъэплъыгъуэ пӏалъэр щӏимыдзэ щӏыкӏэ хьэкухэр, котельнэхэр, хуабэ генератор, калорифернэ ӏэмэпсымэхэр, нэгъуэщӏу унэр къэзыгъэплъ пкъыгъуэхэр я щытыкӏэхэр набдзэгубдзаплъэу щӏэфплъыкӏ. Дагъуэ зиӏэ ӏэмэпсымэ къэвмыгъэсэбэп, абы щӏэпхъаджагъэ къигъэхъуфынущ. ӏугъуэ зэрыкӏ бжьамийхэр вгъэкъабзэ, уеблэмэ гъэплъыгъуэ пӏалъэр иухыхукӏэ абыхэм фи нэӏэ тевгъэт. Фщӏэ мыхъунур: зэщӏэвгъэна хьэкур нэӏэншэу къэвмыгъанэ, хьэку зыщӏэт пэшым абы кӏэлъыплъыну сабий, ныбжьыщӏэ къыщӏэвмынэ. Мафӏэ къэзыгъэлыб пкъыгъуэхэр хьэкум и гъунэгъуу къэвмыгъанэ. Хьэкур зэщӏэвгъэнэн папщӏэ бензин, керосин, дизель гъэсынхэкӏ, нэгъуэщӏу щӏэх мафӏэ къызэщӏэнэ пкъыгъуэхэр къэвмыгъэсэбэп. Хьэкур зэтемыгъэпсыхьа пкъыгъуэхэмкӏэ вгъэплъыну иужь фимыхьэ. Жьы зэрызекӏуэ вентиляцэ, щӏыуэпс гъуэз икӏыпӏэ къихьэпӏэхэр ӏугъуэ зэрикӏыфыну пкъыгъуэу къэвмыгъэсэбэп, хьэкур фымыгъэплъыщэ. Дунейр нэхъри нэхъ щӏыӏэ хъууэ и хуабагъэр минус гъэлъэгъуэныгъэхэм ехуэхмэ, пэшхэр къызэрагъэплъ ӏэмэпсымэхэр куэду хагъэхьэн щӏадзэ. Абы къыхэкӏыу электрокъару зэрыкӏуэ кӏапсэхэм ягъэзащӏэ къалэным хохъуэр. Языныкъуэхэм дежи апхуэдэ кӏапсэхэр жьы хъуауэ къыщӏокӏри зэпесыкӏ, мафӏэс къыщагъэхъуи къыхокӏыр. Хэт едауэ фи банк карточкэм къещакӏуэр? Ахъшалъэм ахъшэ къыщыбдыгъуным нэхърэ нэхъ хьэлъэщ карточкэм къипхыныр. Арами, щӏэпхъаджащӏэхэр технологие зызыужьым дэщӏыгъуу мэбакъуэри, зрагъэсащ картэхэм ӏункӏыбзэ къыхуагъуэту. Уи картэм щхьэкӏэ сыт хуэдэ хъыбар мыхъумыщӏакӏуэхэр зыхуейр? Картэм реквизит итхэращ, и номерыр, зейм и цӏэ-унагъуэцӏэр, ар зэрылэжьапхъэр, кодыр, картэм и щӏыбкӏэ тет бжыгъэхэращ, пин-кодыр щӏыгъужу. Апхуэдэ къабзэу щэн-къэщэхуным деж СМС къыпхуэкӏуэм ит кодыр жэуэ. Фи нэгу къыщӏэвгъэхьэт тыкуэным е кафем фыщыӏэу. Япэрауэ, карточкэмкӏэ ахъшэ зэрептыр. Щӏэпхъаджащӏэхэр жыхуэтӏахэм щылажьэмэ, пӏалъэ зэрагъуэту картэм карт трахри, укъежьэжа нэужь интернетым хуиту щощахуэхэр. Абы папщӏэ ахъшэр щыхэвгъэкӏкӏэ зыӏэщӏэвмыгъэкӏ, пин-кодыр зэрамылъагъуну къивдзэ. Етӏуанэрауэ, терминалкӏэ ахъшэ вгъакӏуэу, ауэ зыри къимыкӏыу. Кафем щылажьэм POS-терминал къыфхуехь, картэм ахъшэ хэвгъэкӏыну, ауэ яхэмыкӏауэ къыбжеӏэр, иджыри зэ пин-кодыр кърывегъэдзэж. Ар щыфщӏыкӏэ тӏэу хагъэкӏынкӏи мэхъу. Апхуэдэу къэмыхъун щхьэкӏэ СМС хъыбарегъащӏэр пыфщӏапхъэщ. Япэрейр зэрыпхрымыкӏамкӏэ чекри къаӏыфхын хуейщ. Ещанэрауэ, бесконтактнэ жыхуиӏэр къэвгъэсэбэп. Мыпхуэдэ картэм пыщӏамэ, напӏэ дэхьеигъуэкӏэ узэрылъэӏэсу ахъшэр хаудыр, пин-кодыр къибдзэкъым. Щӏэпхъаджащӏэхэм мыпхуэдэ операцэр щызэфӏэпх дакъикъэм терминалыр сумкэм къыкӏэрелъхьэри, картэм гугъу демыхьу зыхуейм хуэдиз ириудыфынущ. Мыхъумыщӏагъэ къыфщыщӏыну фыхуэмеймэ, картэр зэрыхуэфащэу зефхьэ. Къыкӏэлъыкӏуэу девгъэплъыт картэм ахъшэ ифлъхьэну е къифхыну банкоматым фыӏуту. Картэм и реквизитхэр, номерыр, ар зейм и цӏэмрэ и унагъуэцӏэмрэ, зэрылэжьэну пӏалъэр, нэхъыбэу щадыгъур банкоматым къыщыбгъэсэбэпращ, банкоматым скиммер трагъэувэкӏэрэ. Абы картэм и магнитнэ полосар копировать ещӏ. Апхуэдэ къабзэу камерэ гъэпщкӏуа е клавиатурэ етӏуанэ тралъхьэнкӏэрэ уи пин-кодри ядыгъуфынущ. Скиммерым хъыбар зэритхыр магнитнэ полосаращ, чипракъым. Банкоматым фыщыбгъэдыхьэкӏэ набдзэгубдзаплъэу къэфплъыхь, ищхьэкӏэ жыхуэтӏахэм хуэдэхэм гу лъыфтамэ, банкым хъыбар евгъащӏэ. Пин-кодыр къыщивдзэкӏэ фи ӏэр тевлъхьэ, къыфкӏэлъыплъ хъумэ ямылъагъуну. Фымыгузавэу банкым хэт банкоматхэр къэвгъэсэбэпмэ нэхъыфӏщ. Ахэр нэхъыфӏу яхъумэ икӏи щӏаплъыкӏ. Фызыгъэгузавэ СМС хъыбар е фи ӏыхьлыхэм я къэпсэлъэныгъэ. Фымыцӏыху номерымкӏэ къопсалъэ е къыфхуетх фи ӏыхьлым гузэвэгъуэм хэхуауэ ахъшэ хуевгъэхьын хуейуэ, ауэ ӏуэхур зыӏутыр къывжиӏэну иджыпсту зэман имыӏэу. Мыпхуэдэхэмкӏэ фагъэгузавэ икӏи къыщыфхуащӏыр фыщымыхьэзырым дежщ и нэхъыбэм жэщым. Фемыгупсысауэ ахъшэ фымыгъакӏуэ, ӏуэхур зэхэвгъэкӏыну куэдрэ фепсалъэ, ар щӏэпхъаджащӏэхэм яфӏэфӏкъым. Зыри тыншу фхузэхэмыгъэкӏамэ, фи ӏыхьлым и номерыр къивдзи хуэфщӏ, къыфхуэзыщӏыр е къыфхуэзытхыр арамэ зэхэвгъэкӏ. Банкым къыфхуищӏу щыжаӏэр. Номер фымыцӏыхукӏэ СМС хъыбар къыфхуагъакӏуэ фи картэр зэрымылажьэр иту. СМС-м номер къыщыгъэлъэгъуащ, абыкӏэ пщӏымэ псори тыншу пхузэхагъэкӏыну. Фыпсалъэмэ, банк къулыкъу нэпцӏым фытехуэнущ икӏи картэм и номерхэр жывагъэӏэнущи, банкомат фи гъунэгъум фыкӏуэу операцэ зэфӏэхыным фыхуаунэтӏынущ. Ахэм жаӏэхэр зэрыфщӏэу щӏэпхъаджащӏэхэм фи картэм ахъшэу илъыр ирагъэкъэбзыкӏынущ. Зэрызыпхъумэфынур аращ. Яхуэвмыщӏыж, япэщӏыкӏэ зэхэвгъэкӏ къыздипсэлъыкӏар. Банкхэм дапщэщи къагъэсэбэпыр зы номер закъуэщ. Къинэмыщӏауэ, картэм банкым и телефон номер тетщи абыкӏэ зыпыфщӏэфынущ. Фыпсалъи, лажьэрэ мылажьэрэ зэхэвгъэкӏ. Апхуэдэу фыхуэмеймэ, фи гъунэгъу банкым и ӏэщӏагъэлӏхэм фабгъэдыхьэ. Къэрал къулыкъущӏэхэм къращӏыкӏ хуэдэу щащӏыр. Телефонкӏэ зыкъыпфпащӏэри, Урысей банкым, прокуратурэм, хьэкумым, узыншагъэмкӏэ министерствэм, финансхэмкӏэ министерствэм, къинэмыщӏхэми щылажьэу къыбжаӏэр. Ахэм хъыбар фагъащӏэ, псалъэм папщӏэ, щӏэпхъаджащӏэхэм фыкъагъэпцӏамэ, абы техуэр къыватыжыну. Икӏи а ӏуэхур зэфӏихын щхьэкӏэ ӏэщӏагъэлӏым ахъшэ хуэвгъэкӏуэн хуейуэ къыфхуигъэлъагъуэмэ, сыт и щхьэусыгъуэу щымытами, уеблэмэ паспортым къыщӏэупщӏами, реквизитхэм хуеями, зэвгъащӏэ, апхуэдэхэр телефон щӏэпхъаджащӏэхэращ. Мыхэм жаӏэу зыри фымыгъэзащӏэ, фэ къыфтеухуауэ зы хъыбари яжевмыӏэ, банк ӏэщӏагъэлӏхэм ахэр яцӏыхуххэри. Письмо е хъыбарегъащӏэ къыфӏэрыхьамэ. Урысей Банкым и реквизитхэр иту письмо къыфхуэкӏуэфынущ. Абдежым итщ хьэкумым и унафэкӏэ компенсацэ къыватыжыпхъэу, абы папщӏэ цӏыху щхьэхуэхэм запыфщӏэпхъэу. Зэмани фымыгъэкӏуэду ар влэжьыну фхуагъэув, фыхущӏэмыхьэмэ, къэралым иратыжынуи къывжаӏэр. Дауэ щымытми, фыгузавэу фымыщӏэ номерымкӏэ фымыпсалъэ, письмом къыщыхьахэр зэхэвгъэкӏ. Урысей Банкым и сайтым итымкӏэ зыпыфщӏэ. Пцӏыуэ къыщӏэкӏмэ, хабзэхъумэ къулыкъухэм хъыбар евгъащӏэ. Зыми зыщывмыгъэгъупщэ, Урысей Банкым фэ захуэвмыгъэзауэ мыпхуэдэ письмо итхыжынукъым. Регуляторым СМС къыфхуитхкъым. 3 плӏы 3 плӏы номер кӏэщӏращ нызэрыпхуигъэкӏуэфынур. Къинэмыщӏ номерхэм нратхэмэ е пин-кодым щӏэупщӏэмэ, операцэр щыӏарэ щымыӏарэ щӏэгъэбыдэ, нэгъуэщӏхэм дыщыгъэгъуазэ жаӏэмэ зэвгъащӏэ, ахэр щӏэпхъаджащӏэхэращ. Щӏэпхъаджащӏэхэм защыхъумэнымкӏэ ӏэмал зыбжанэ. Мобильнэ банкыр пыщӏамэ, операцэ екӏуэкӏым сыт щыгъуи ущыгъэгъуэзэфынущ. Фымыщӏам зэуэ гу лъыфтэнущи, псынщӏэу лъэбакъуэ пыухыкӏахэр фчыфынущ. Зэманым куэд елъытащ. Картэм ахъшэшхуэ тевмыгъэлъ, дапщэщи къыздевмыхьэкӏ, махуэ къэс фримыщахуэ. Картэр Урысей закъуэм деж къыщывгъэсэбэпмэ, банкым и ӏэщӏагъэлӏхэм хъыбар евгъащӏэ. Зи ныбжь хэкӏуэта фи ӏыхьлыхэм щӏэпхъаджащӏэхэм къамыгъэпцӏэн щхьэкӏэ ящӏапхъэхэм щывгъэгъуазэ, мыхэращ нэхъ тегушхуэгъуафӏэ ящӏри. Зыгуэркӏэ фэрыншэу фи картэм ахъшэ ирахамэ, щӏапхъэхэр. Псынщӏэу банкым зыпыфщӏэ, картэм и щӏыбымкӏэ тет номерымкӏэ. Ахэм зэрыхэщӏар ежефӏэ, картэр мылажьэу евгъэщӏ. Банкым и ӏэщӏагъэлӏхэм фахуэзи, хэщӏар зэрыт тхылъыр къаӏифх, заявление фтхы, операцэмкӏэ фызэрымыарэзыр иту. Къызэрывэдыгъуамкӏэ хабзэхъумэ ӏэмалхэм хъыбар евгъащӏэ. Банкым фи ӏуэхур махуэ 20-кӏэ зэхигъэкӏыпхъэщ, хамэ къэралмэ къыздикӏыр махуэ 4-кӏэ. Щӏэплъыкӏыныгъэр зэлъэщӏэгъэхьа нэужь унафэ къихьынущ ахэр къыуитыжынымрэ къыуимытыжынымрэ теухуауэ. Псори зэрыщытыпхъэу фщӏауэ, зэмани тевмыгъэкӏыу банкым зыхуэвгъэзамэ, сыхьэт 93 нэхъыбэ мыхъуамэ, къыфхуагъэкӏуэжыным фыщыгугъ хъунущ. Ауэ пин-кодыр е къинэмыщӏхэр уэ щӏэпхъаджащӏэхэм яӏэрыбгъэхьауэ къыщӏэкӏыжмэ, банкым зы ахъши къыуитыжынукъым. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.